jest taki dzień, kiedy wszystko się zaczyna, kiedy rozpościera się nowa droga. Dziś ruszamy w podróż naszego życia. Wsiadamy do pociągu z biletem bez stacji końcowej, pełni entuzjazmu i ciekawości. W tym ważnym dla nas dniu chcieliśmy wspomnieć o najważniejszych dla nas osobach i podziękować im za wypełnienie naszego życia wspaniałymi wspomnieniami. Kochani rodzice, wydaje się, że tak niedawno pojawiliśmy się w waszym życiu. Doskonale pamiętacie nasze pierwsze dni, pierwsze kroki, pierwsze słowa. Dziękujemy za tysiące wspólnych chwil i tą długą, niekiedy ciężką pracę, jaką włożyliście w nasze wychowanie. Za to, że byliście z nami o każdej porze dnia i nocy. Za to, że zawsze możemy na was liczyć. I za to, że pozwoliliście popełniać błędy, które nam wybaczaliście, chociaż wcale nie przepraszaliśmy. Dziękujemy za miłość między wami, którą mogliśmy obserwować przez te wszystkie lata. Za to, że zawsze we wszystkim byliście razem. Dziękuję wam za dzisiejszy dzień i za to, że zrobiliście wszystko, by stał się najpiękniejszym dniem w naszym życiu. Kochana mamo, dziękuję za twoje poświęcenie, czułość i wsparcie. Za to, że zawsze przy mnie byłaś, że mogłam na ciebie liczyć w dobrych i złych momentach mojego życia. Byłaś, jesteś i zawsze będziesz moją przyjaciółką. Mamo, jesteś najsilniejszą kobietą, jaką znam. Kobieta, która potrafi zadbać o wszystko, jak nikt inny. Dziękuję za stworzenie mi wspaniałego domu. Dziękuję ci także za wiarę we mnie i uświadomienie mi, że cokolwiek by się nie działo, rodzina jest najważniejsza. Mamo, dziękuję, że nauczyłaś mnie, jak dbać o dom. Dziękuję za pomoc, gdy uczyłam się gotować i piec ciasta i inne słodkości. Za wsparcie w chwilach, w którym chciałam się poddać. Kochana mamo, dziękuję ci za twoje rady, za czułość i zrozumienie, za dar prawdziwej miłości, która pozwala mi pamiętać o tym, jaka jesteś kochana. Dziękuję ci za to, że byłaś moim pierwszym nauczycielem i wychowałaś mnie na dojrzałego i odpowiedzialnego mężczyznę oraz dałaś wzór na to, jak zbudować szczęśliwą rodzinę. Kochany tato, byłeś pierwszym mężczyzną, do którego zaśmiały się moje oczy. Dziękuję ci za to, że wierzysz we mnie jak nikt inny, za twoją troskę, opiekuńczość oraz ogromną ojcowską miłość, której nie da się zatrzymać. Dziękuję ci za czas spędzony na nauce jazdy na rowerze czy prowadzenia samochodu, za dobre rady, cierpliwość oraz wyrozumiałość. Dziękuję ci za dumę, którą widzę za każdym razem, gdy przekraczam próg domu, a moment, w którym prowadziłeś mnie do tego, z którym chcę się zestarzeć, był jednym z najpiękniejszych w moim życiu. Kochany tato, pokazałeś mi, jak być głową rodziny oraz jak brać sprawy w swoje ręce. Stojąc za mną murem, nauczyłeś mnie, jak samodzielnie iść przez życie. Dziękuję ci za wiele chwil spędzonych razem, za naukę i przekazaną wiedzę oraz wiele rad, które wykorzystuję w życiu zawodowym. Za to, że zaszczepiłeś we mnie pasję do mechaniki i pracę w rolnictwie. Tato, dziękuję ci za poświęcenie i ciężką pracę, dzięki którym niczego w życiu nam nie zabrakło. Dziękujemy za rodzeństwo, które jako pierwsze przecierało szlaki i mimo, że nie zawsze się zgadzamy, są naszymi najlepszymi przyjaciółmi. Kochany bracie, dziękuję ci za pasję do muzyki, czas spędzony wspólnie na rozmowach i grze na instrumentach oraz wypady na koncerty. Kochane siostry i bracia, dziękuję za wspaniałe dzieciństwo, wspomnienia z wami są tak liczne i barwne, że nie sposób wymienić je wszystkie. Dziadkom bardzo dziękujemy za obecność, pomoc w opiece i wychowaniu nas oraz wsparcie w każdej sytuacji. Mamo, tato, dziękuję wam za waszą córkę. Obiecuję opiekować się nią najlepiej, jak potrafię. Dziękuję, że obdarzyliście mnie zaufaniem i pozwoliliście nam tworzyć własną historię. Ania to cudowna kobieta, którą kocham ponad wszystko. Mamo, tato, dziękuję wam za niego. Macie wspaniałego syna, którego kocham ponad wszystko, który opiekuje się mną, chroni mnie i wspiera.
Kochani rodzice, bądźcie zawsze towarzyszami naszego życia. Dziękujemy.